Mata merah. Kurang ajar aku pacaran. Wah, banyak. Apa nak tuan, apa nak tuan, Mak? Ah, tuan, Mak. Bentar, Mak. Berada apa nama? Tuan, tuan. Oh. Ayo, Fortuner. Fortuner. Itu sih yang kena ya. Alang ya. Ya. Nah, palang letek ya. Sabar, bosku. Cibiti mana piti deh tu. Piti tu. Ah, kasih makan pompa. Cukup, meh? Dah, tadi lah. Mesti masuk ya, jalan lah. Iya. Mana palang tak keluar lah. Kiri kanan masuk. Ah, dapat polisi. Merah, Pak. Tahun 2004.